Masalah cc awak berbeda. Kalau awak 110 cc. Bara? 110 cc. Kalau di siko, 75 cc. Kalau tibo di Ontin ko tangki Pertamina nan isi 10.000 liter ko. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucing dan Minang. Puta lagu ciek Uda. Ah, tu ah. Kini kami hadir baliak yo, sangajo untuak dunsanak. Sangajo hadir ya. Ya, tapi nampak bana apo ko, anu ko, baju basalang. Ya, gadang. Baju sia balarian tadi ko? Tah tampai di muko rumah tadi, jalan-jalan punyo. Itu mangkonyo, kalau ndak apo awak tu jan dipakai-pakai. Iya, iya. Amak loroh nyo bantuak, apo namonyo? Bantuak juek-juek tangah sawah. Ah, tu ah, bantuak unduang-unduang dalam sawah bantuaknyo. Oke, selamat pagi, dunsanak-dunsanak Kucing dan Minang di mano sajo barado, baiak nan sadang di rumah, di tampek karajo, di tangah pasa, di tangah balai, nan di lapau, nan di kadai. Nah, pokok di mano. Iya, baiak dunsanak-dunsanak yang sadang-sadang beraktivitas, atau nan sadang di ateh oto, di ateh Honda, ya, di ateh sepeda, atau nan sadang di ateh kapa, di ateh pesawat, bisa manyaksikan kami ko, ya. Ya. Kama, di ma nyo caronyo tu, Bang? Kalau nan ingin menyaksikan melalui siaran Padang TV, tonton langsung. Tonton se langsung. Ndak. Kalau nan ingin mancaliak di aponyo, di live streamingnyo ado di www.padangtv.co.id. Atau baso awaknyo, www titik, Padang TV titik. Www titik. Ditekan di Google Chrome itu. Atau tekan dah. Langsung. www.padangtv.co.id gitu. Jadi, atau nak ingin menyaksikan di apo, di Facebook juga bisa. Facebook Padang TV namanya. Fanpage Padang TV. Live YouTube-nya juga ada kan? Ado. Ado. Jadi bagi dunsanak-dunsanak kito yang ingin bagabuang melalui on air-nyo, bisa di 0811 666 00007. Atau malu mangecek pagi ko, mungkin dak lu mandi deh, tu malu. Iya. Terus? Bisa kirim pesan ke WhatsApp-nyo di 0811 666 000. Jadi bisa ditelepon di situ, bisa di WA ke situ gitu. Oh, langsung? Bisa. Berarti lah samo ya? Iya, samo, samo. Oh, kapatang ko kan babeda. Patang ko beda. Lah berarti lah canggih berarti, Pak Port kito nan kini dah. Lah canggih. Alhamdulillah. Jadi kini ko awak ado hashtag lagu atau dunsanak tu mambuek lagu surang? Dunsanak apo lagu nan katuju di dunsanak? Karena kito ko adalah penghibur masyarakat. Jadi apo nan dimintak di masyarakat awak untuk membuat masyarakat awak ko happy, bahagia di hari Jumaik kini ko. Iya. Karena kan nuansa awak kan agak nuansa. Oh, ndak baju Ontin ko, sangko Ontin ko baju unjuk-unjuk apo tu? Oh, yang sedang viral tu. Iya, yang sedang viral tu mah. Itu lah lamo baju tu sebenarnya tu mah. Apa tu? Itu kan aslinyo baju yang dibawa dek Ratu Inggris itu, yang pakai sangkak ayam tu mah. Iya kan? Godong. Pakai sangkak ayam. Ado bantuak raban ayamnyo laki dalam baju tu, kan godong tu. Ndak itu doh, itu nyo pakai per, jadi nyo mode-mode ko ah, kan gitu. Ah, itulah lamo juo sebenarnyo. Ambo dulu di SMA, naik angkot pai sekolah. Itulah nampak juo di dashboard oto tu, adonyo itu-itu di kepalo itu. Itu boneka, itu apo mah boneka, ado boneka di ateh kepalo itu? Iya. Itu boneka per. Sampai ado dulu mah. Kan itu tu yang ditiru, yang dikembangkan menjadi baju, yang disebut baju tu tren. Tapi sebenarnya teknologi itu untuk memudahkan dan untuk memusingkan, iyo jo. Iyo, kan? Cubo bayangkan kalau Ontin pai baralek model itu. Iyo, tapi lucu. Ah, pasti biasonyo kalau urang pai baralek tu disambuik, "Malam-malam bainai yo mama." Ah, katiko Ontin tibo dengan baju tu, ita onel, ondel, ondel tu je. Itu lagi. Kini ko kali tahu dek Bang Udin. Nyo viralkan lo dek geng Halilintar. Apo tu? Baju per tu. Baju a namonyo tu? Ah, baju naiak turun. Ah, jo baju-baju mundur cantik. Sabananyo itu lah jauh ketinggalan sabananyo. Urang Minang jauh lebih maju daripada itu. Oh, iyo. Di tahun 1984, urang Minang lah mangeluarkan sesuatu teknologi. Namonyo kalau ndak salah dulu, Kutang Barendo kalau ndak salah namonyo. Lagu Ratu Sikumbang tu, "La ilallah, la kutang barendo." Iyo. Nan tampuruang sayak babulu. Ah, itu lagi. Lah bamanuang. Ini kan baru kini kaluar, 2022. Ajo. Ah, iya kan? Oh. Oke, kembali ke laptop. Iya. Jan lamo-lamo bana. Nah, jadi gitu. Untuk dunsanak-sanak kita di rumah, sarupo takanan biaso, kami baduo hadir, ya kan? Iya. Untuk memberikan hiburan, penyegaran pagi ko untuk sanak. Sebenarnya pagi hari Jumaik ko nuansa kan. Ah, ndak itu dah, Bang Udin. Iya, iya. Rancak awak duduak lah dulu nak, supayo nak sanang lo hati, sajuak kiro-kiro. Baa dek lapang rumah ko kini ko? Ado nan ka tibo? Ndak, rencana-rencananyo. Ado anak calon minantu, calon-calon apo, ka manyilau anak awak. Ah, bitu ya. Kapatang anak awak nan gadang kan lah ditarimo karajo manjadi aparatur sipil negara. Iya. Nan laki-laki. Nan laki-laki. Nan padusi kapatang ko lah lulus lo dari pendidikan kuliahnyo. S2. Ya. Jadi kapatang, Tek Bainar ado maadoan apo, kalau lai katuju dek Aji, kecek. Iya. Cubolah pareso-pareso dulu, cek kan. Caliak-caliak lah dulu, ya. Adrian Ryan dulu tu. Kita hadirkan kawan-kawan calon presenter baru Padang TV. Yeay. Silakan bergabung bersama kita di sini. Agiahlah tapuk tangan dulu penonton nan 30 urang di muko ko, ha. Silakan masuk. Iya, selamat pagi. Iya, Ande, rancak-rancak, kamek-kamek, yo dah, iyo, Datuak. Iya. Angku-angku, la ilaha illallah, kamek-kamek, ganteng-ganteng, gagah-gagah. Iya. Masya Allah, Masya Allah. Ya. Tapi sebelumnya kita mohon maaf, karena nuansa kita bukan, ndak nuansa Lebaran Idul Fitri lah ya, gitu kan. Jadi sirup mungkin ndak ado lai, ya gitu kan, kue sumprit apa namanya? Kue semprit. Kue semprit. Kue sapi. Kue sapi, gitu ya, macam. Kok kue kembang, ah? Ndak ado, lah kariang sadolahnyo. Kini urang langka jo aia. Iyo. Ya, ado, beko ado, beko ado. Iya. Kita masih menunggu tukang galon dalam perjalanan. Ndak, kini aia langka. Ndak langka aia putiah, ndak mungkin demo-demo urang doh. Mungkin kita agiah kesempatan kawan-kawan kita dulu untuk perkenalkan diri dari kiri ke kanan, silakan. Iya, ambil mic. Silakan ya. Kiri ke kanan. Selamat pagi menjelang siang ko ya, pemirsa Padang TV sadonyo di Bakucindan Minang. Namo Ndak, biaso se, biaso se. Oh, biaso aja. Ndak usah gemetar. Biaso se. Baru mancaliak kamera ko. Oh, baru mancaliak kamera. Alah diteliti bana, bara nomor-nomornyo lah dicatat. Oh, gitu. Nah. Namo ambo Rahmat Refitra, nan ambo calon presenter di Padang TV, insyaallah, dalam maso training. Nan ambo iyo ingin mode Bang Udin jo Kak Ontin. Iyo bana bahagia di muko kamera baduo yo. Ando Ontin yo, jan Ando Ontin. Ando Ontin. Iya, Ando Ontin. Ado adiak-adiak peluang beko makan siang perai mah. Karena kalau disabuiknyo akaknyo maraso bahagia, gitu. Oh, iya, iya. Kan dia ndak sadar dengan ketuaannyo tu. Tanang sajolah, tanang sajolah. Beko pasan sajo di ma taragak sajo. Semoga capek basobok jo pemirsa di Padang TV. Jadi Rahmat Refira, ya. Refitra, batukar lah namo. Rahmat Refitra. Panggilan? Panggilan Refit, agak sarik disabuik stek. Refit. Tapi wajahnyo ado wajah keartisan gitu. Alhamdulillah. Mirip Ibra Azari, adiaknyo Rahma Azari, ya. Awak paniang jo presenter-presenter kini, namo payah-payah. Adolah, ado nan kapatang sia namo, sia? Safe. Safe. Ah, susah awak manyabuiknyo kan, susah. Tapi kalau lah diganti namonyo, Oh, sia? Manjadi Ajo kalau salah, ya. Oh, Ajo kini lah. Nah. Ajo Talulu ah. Ajo Safe namonyo. Oh, berarti nan sarik-sarik namonyo di siko diganti namonyo tu. Oh, bukan. Kalau nyo tetap di redaksi nanti, itu tetap namanya. Ah, tetap nama namanya. Asli. Tapi kalau nanti dia di program, itu dicarikan sesuai dengan karakter. Ah, iyalah. Selanjutnya yang Iya, cantik, next. Yang cantik di tengah kita. Iya. Oh, selamat pagi, pemirsa Padang TV di mana pun Anda berado. Iya. Ya, perkenalkan, namo Sabrina Fadilah Azahra. Oh, ini apa? Sabrina Fadilah. Fadilah Azahra. Azahra. Sabrina Fadilah. Fadilah Azahra. Oh, nah, bisa dibagi tiga. Kok ditanyo panggilan, panggilannyo Cindy. Lah. Loh. Sabrina Fadilah Azahra, panggilan Cindy. Iya. Kok ndak manyambuang, ado tu? Alah mempersiapkan namo nan populer nyo, Tin. Oh, gitu. Iyo, namo panggung ko lah dipersiapkan gitu. Oh, lah disiapkan dari awal. Dek urang gaek. Oh, dek urang gaek. Berarti namo Sabrina Fadilah. Fadilah. Azahra. Ah, berarti kalau di redaksi nanti namanya Fadilah Azahra berarti itu. Kalau di redaksi. Iya. Nah, ndak bisa dipakai Cindy-nya dah. Iya. Pas tu hilang Cindy. Sabrinanya ya. Kalau di programnya boleh tuh. Sabrina bisa. Iya. Kok ndak Sirina. Ah, gitu. Itu di program itu. Ndak Isap. Ah, kalau di kampung kan Isap. Dek tu mah kironyo ni Ontin, di kampung ndak ado nan mangenal Sabrina ko doh. Ah, oh, kok ka kampung ni Ontin. Oh, kalau Sabrina ko kalau di kampung panggilan Isap gitu. Ndak, kalau di kampung namo Cindy. Ah, jadi Sabrina ko yo namo tatulis di karateh gitu. Oh, namo tatulis di karateh. Sabrina Fadilah. Tatulis di ateh, namo ateh kan gini. Zahra. Berarti kelahiran 2000-an berarti ya? Kelahiran 98. Oh, 98. 98. Ini adalah pakai Azahra, Azahra ko eranya era, iya, mestinya era reformasi berarti itu. Iya, berarti kok ndak panggilan Zahra kan ado lah arah searah kan gitu. Kok baa kok, baa nyo tadi arah ka Padang, baa kok tibo se babaliak ka Bukittinggi? Ina. Padang. Awak agak ilang ka awak mandanga carito Ontin. Santai, Ontin dah. Iya. Tenang kiro-kiro stek lah. Alun tibo ya kalau. Alun lai. Lah, ya, tu baru agak loading waktu. Ah, iya, iya. Itu. Ya. Kalau iklan yang lain kan itu, kalau awak iklan ada galon, nah, ada. Oh, ada galon. Langsung dinonoh galon tu. Oke, kita next lagi ya. Next dari sebelah. Iya, kau lah tahu aku mah jan sabuik. Sony Bakbao kan? Ya, jan lagi tahu lah. Iya, iya. Sony Bakbao. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Ontin dan juga Pak Udin. Perkenalkan, nama saya. Tunggu dulu. Ndak ado jatah makan siang dari awak dah. Ba tu? Ya, karena awak panggil Pak. Ya kan? Lanjut, lanjut. Gagal. Oke, Bang Udin. Iya. Selamat pagi, Dunsanak Padang TV. Perkenalkan, nama saya Muhammad Iqbal Fuadi. Panggilan Ibal. Ibal. Ontin pasti galak je kalau mandanga namo Ibal mah. Bang Jimmy je tahu asbabun nuzul mah. Ndak, biarlah, Ontin ndak nio apo doh, biarlah. Tarik. Ibal, Muhammad Iqbal Fuadi. Fuadi. Panggilan Ibal. Ado kaitan dengan anak Pak Kadis atau kemanakan Pak Kadis? Oh, indak ado. Indak ado ya. Pak Kadis Pendidikan itu nak? Babang Ibal. Ibal Fuadi. Iya, Ibal Fuadi. Nah, ini. Adong Babang Ibal. Nah, berarti nanti kalau di redaksi namanya Iqbal Fuadi berarti ya. Iqbal Fuadi. Atau Muhammad Iqbal berarti itu. Nah, boleh. Nah, ngomong-ngomong sedikit punya cerita, ya kan? Nah. Adiak-adiak, nyo bara urang rencananyo yang ka hadir yang baru ka sadoalahnyo? Oh, batujuah sajauah ko, Bang Udin. Batujuah, batujuah, batujuah. Berarti tu, pagi ko yang hadir baru ampek, gitu kan? Batigo. Batigo, balo kok ka barampek dari. Sia yang Bang Udin itong duo? Sangko sabalah Ontin tu, aduh, cek lai kiro Ontin mamborong ko duo-duo kiro. Nah, awalnyo timbul keinginan, tentu ado motivasi dulu. Iya. Keinginan, motivasi untuk menjadi seorang talent atau presenter di Padang TV. Dari Ibal, karena tadi dari kiri ke kanan ya, berarti dari kanan ke kiri. Ini dari Ibal, eh. Oh, kalau untuk motivasi sendiri tu lah, insya Allah sajak dulu Bang Udin alah suko tampil tu di depan umum, khususnya untuk menjadi MC, moderator, dan alhamdulillah kini pun alah di kampus acok dek kesempatan gitu Bang Udin untuk tampil jadi MC dan juga moderator. Dan kini ko untuk di Padang TV ko untuk membuktikan gitu, gitu Bang Udin, untuk usaho-usaho yang alah dijalani sabalumnyo, kini ko insya Allah untuk siap untuk parang di Padang TV. Kasarnyo untuk parang gitu, alah menerapkan ilmu-ilmu yang alah ado kini ko untuk bisa memperlihatkannya gitu. Mudah-mudahan lah, Pak Reza awak di belakang ko jo Pak Profesor awak pun saturannyo masalah diang belakang ya. Iya, iya. Nyo karena inyo lah siap, peluru lah siap, senjata lah siap. Senjatanyo dari senjata laras pendek, laras panjang lah ado ko. Berarti Ibal, dari dahulunya masih dari, mungkin dari ketek-ketek bakat mungkin lah ado kan, dibuktikan dengan tampil, sering tampil di depan umum, jadi MC. MC, moderator. MC-nya MC. MC formal, semi formal, non formal. Formal ko mode a ko? Formal tu misalnya kayak ado kayak upacara bendera, wisuda gitu. Oh, betul. Betul. MC nikah. Kalau talk show tu MC a tu? Kalau talk show tu mungkin bisa dibilang ke moderator, ke Oh, moderator. Iyo, iyo, iyo. Ibal, masih kuliah atau lah salasai? Masih kuliah di semester 7 di UNP. UNP jurusan? UNP. Jurusan ekonomi, ilmu ekonomi. Nah, ini menarik ini ya. Kenapa menariknya? Orang ekonomi yang seharusnya, apa, kerjanya hitung-hitungan. Hitung-hitung pitih, eh. Hitung-hitung pitih. Ya. Kini? kini ingin mencoba, ma ko? Mencoba hal yang baru. Mengembangkan sayapnya, bakatnya yang terpendam di bidang dunia broadcasting berarti, ya. Nah, ini akan menyambung nanti tu. Ini akan tetap dihitung juo income masuknya gitu. Oke, sebelahnya Sabrina. Ya, Cindy. Ya, Cindy. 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 Apa tu, Bang Udin? Iya, kalau Apa awalnya dulu motivasinya gitu? Oh, kalau Indi sendiri sebenarnya mulai tertarik itu dari nulis sebenarnya dulu, Bang Udin. Nulis. Heeh, jadi Indi tuh waktu SMP, SMA itu aktif nulis kayak puisi, cerpen gitu nih. Nah, tuh pas masuk SMA ada pelatihan jurnalistik gitu. Jadi aktif lah nulis-nulis berita, terus feature yang kayak gitu segala macamnyo. Tuh sairiangnyo wakatu, kironyo rasonyo tampil-tampil di layar ko rasonyo sero lo gitu. Yo, mulai lo untuk aktif samo kayak Iqbal di kampus, mulai ado jadi MC, ado moderator acara-acara gitu. Satu perguruan? Oh, beda. Beda. Satu kampus beda juga? Beda juga. Beda juga. Kalau Indi dari Universitas Andalas. Kalau Cindy dari Iya. Iya, kalau Cindy kuliah di mana? Kampusnya? Linguistik Universitas Andalas. Oh. Linguistik ko fakultas Ilmu budaya. Ilmu budaya, sastra berarti ya? Fakultas S2 sastra. Situ. Oh, berarti SSN berarti ya? Budaya berarti ado. Kalau dari warna suaronyo, warna suaronyo Cindy ko campuran dari Kintani jo Susi Indris. Susi Idris. Susi Idris, Endris ya? Iya, Susi Idris. Warna suaronyo. Bang Din, bantuaknyo semakin seru pembicaraan awak pagi ko nah. Banyak nan ka awak kupas dari adiak-adiak awak ko, dari perbincangan awak pagi ko nak, Bang Din. Ya. Kini awak bacakan dulu pesan-pesan nan alah masuk melalui WhatsApp. Ya. Ah, ya, langsung Bang Udin pun lo di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, balam malayok ka dalam padi. Eh, ndak ado itu kiro. Assalamualaikum sakironyo. Kucindan Minang, puta lagu Cik Da. Judulnyo Kintani Gamang Bamimpi, nan dibawoan dek Uda Kalek. Ah, baca tu ko. Judulnyo Kintani Gamang Bamimpi, nan dibawoan dek Uda Kalek. Oh, iyo, samo lagu berarti mah. Iya, iya, iya. Titip salam dari Indah Manih untuk Ayang Mila nan sadang bamanuang manggaleh mingkuang di duku. Ah, ko yo luar biasa ko. Takana jo adiak manggaleh mingkuang dia kan. Iya kan? Minta lagu Ciek Uda dari Sophia Lacuba di Kampuang Pinang. Ah, lah pindah kamari eh? Sophia Lacuba. Ya. Babayo. Lagunyo Alah Manyuruak Tampak Juo dari Fauzana. Mokasih Uda. Iya. Jadi, terus? Kalau dicaliak warna suaro si Cindy, ya kan? Cindy. Warnanya, suaranya tu unik-unik, ado warna tersendirinya, khasnya. Ambo sangat-sangat yakin Cindy ko pasti ado hafal sebuah lagu. Yakin ambo tu. Indi yang ndak yakin kayaknyo, Bang Udin. Iya. Kalau dari warna suaranya yakin. Lagu yang menjadi lagu favorit bana dek Indi? Lah Manyuruak Tampak Juo nak. Biasa kan anak-anak muda milenial ko itu lagunya. Lagu yang menjadi favorit bana? Mancanegara kah, nasional kah, atau tradisional kah? Dangdut kah? Sabananyo kalau untuk musik sadonyo suko sih. Ah, ketahuan kan? Nyo itu caro bapikianyo. Tapi kok ka disuruah balagu, kiro-kiro mati channel TV Padang TV ko ndak mati. Iko lah diamankan. Nyo lah aman tu. 30.000 megavolt aponyo untuk mengamankan. Dan itulah diamankan pulo di bawah tower tadi dengan apo, tingkat pengamanan yang tinggi tu. Ndak talok di booster 1, 2, 3 ke di bawah tu tadi tu. Iya, iya, iya. Untuk Cindy, lebih minat mancanegara kah, nasional kah, atau tradisional kah? Mungkin lebih ke nasional. Lebih nasional. Artis nasional yang menjadi favorit? Artis nasional favorit saya Tulus mungkin. Oh, Tulus. Ah, Tulus ko nyo multi talent ko, bisa lagu tradisional, bisa lagu nasional. Mungkin ada lagu Tulus yang mungkin melekat di hati Cindy? Wes, apolah kini ko yo? Iya kan? Iya, iya, iya. Ah, lagu Tulus yang melekat di Cindy. Kan tadi Tulus kan fan wak gitu. Iya, iya. Kalau fan tu kan pasti ada sesuatu yang melekat. Model abang, bang fan jo Ontin gitu kan. Itu yang melekat tu, Bang. Ah, melekat hati Ontin tu melekat di hati abang gitu. Bayo, bayo. Masya Allah. Yang melekat dari Tulus tu di Cindy gitu. Oh, mungkin kalau dek Indi album yang terbarunyo Tulus tu, Bang, kayak Ampiang Sadoalahnyo sih sabananyo. Oh, pernah dengar? Pernah. Pernah dengar? Mungkin ada hafal separo mungkin barangkali. Boleh next, Bang. Enggak, boleh next, Bang. Ya, ya. Atau tradisional mungkin ada sesuatu yang lah hafal dari ketek-ketek mungkin dulu gitu. Kalau tradisional tu, Ndi suko lagu yang Talambek Pulang. Nah, Talambek Pulang. Talambek Pulang ko duo mah. Alah talambek dah, udah pulang gitu. Oh, bukan. Nan Talambek Pulang nan diviralkan dek si Ratu tu mah. Ratu ka ma? Iya, nah. Iya kan? Talambek Pulang Ratu, nah. Oi, mande, itu. Ah, iyo. Antah jo apo? Iyo, mande. Aco refnya sini. Refnya apo tu? Refnya? Ah, apa-apa dek si Ibal. Ya. Cubo Cindy dulu. Iya. Kalau Ibal nyo beko ado tantangan untuknyo tu. Iya. Karena dari karakter suara Ibal tu harus, harus tu. Cubo. Cubo Cindy, cubo saketek, sabaris eh. Liku maliku. Ah, kalau Entin kan baliang suaronyo. Ah, ka ma tahu tibo di Cindy ko. Mudah-mudahan tibo di Cindy falset gitu ya. Iya. Itu tarik, tarik. Cubo lu. Tidak ada salahnya mencoba gitu kan. Iya, coba, coba. Istilahnyo kan mencoba, mana tahu ada yang melirik nanti. Iya. Datang produser ke sini, langsung dikontraknya. Iya. Baa lah yo. Iya. Ah, produser lah standby. Jangan sadih. Jawek yang cie tu doang. Ya Allah. Oke, next. Next ke Revit. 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 Apa tu? Oh, masuk lagu. Tu lagu. Ah, ini lagunya. Langsung nyo cari dek produser kito, kan itu. Nah, kalau Revit sendiri, ya. Kenapa menjatuhkan? Untuk motivasi. Sebenarnya Revit tu hobi manonton, Tin. Hobi manonton. Apo pun tu Revit tonton. Dek suko manonton ko, sampai-sampai ka maambiak jurusan basobok jo yang media baru. Oh. Di situlah dek basobok jo lingkungan yang di tengah-tengah lingkungan yang untuk manonton, di sinan diajan sagalo macamnyo, sehingga tertarik di bidang broadcasting. Berarti ingin membalikkan berarti ya, selama ko menonton, kini ingin ditonton. Ingin membuat a yang ka ditonton. Ah, gitu. Jadi tertarik di situ sebenarnya. Ingin membuat a yang ditonton atau ingin ditonton gitu? Ingin ditonton, iyo juo. Ingin ditonton gitu kan. Nah, berarti luar biasa tu. Ah, tu rancak tu. Abang pun lah cubo beberapa tahun yang lalu. Kalau jam 8 sampai jam 11 malam tu, tu abang nonton TV. Tapi kalau lah jam 12 sampai jam 3 pagi, itu TV nonton abang. Itulah takalok tu mah. Ndak apo lah tu dong. Nah, kalau Revit sendiri kuliahnya di ma? Kuliah di Bukittinggi. Ah, jauh. Lah selesai. Alah, lah selesai. Alah selesai. Tinggal di? Tinggal kini stay di Padang, di Lapai. Oh, di Lapai. Memang keluarga tinggal di siko? Keluarga di Bukittinggi, di siko ngontrak. Oh, ngontrak. Surang. Jo, baduo jo adiak. Oh, baduo jo adiak. Oh, betul. Jurusan apa tu? Jurusan komunikasi dan penyiaran. Oh, berarti Ibu Hajah Revi kawannya tu. Iya. Ibu Hajah Revi Melani ya. Iya, iya, betul. Samo tu. Bukittinggi ya. Iya. Berarti sakampuang ya. Ada di Padang ko karajo? Kuliah. Oh, yang Revitnyo. Iya, Revit. Revit karajo. Oh, karajo. Di? Iya. Oh, dirahasiakan. Dirahasiakan dulu. Masih rahasia dulu. Privatnya, itu privatnya. Private dulu kan. Privat. Iya, insyaallah ya, semoga lah Revit ko sukses dah. Amin. Iya, karena nyo ingin dulu nyo suko menonton, kini nyo ingin ditonton lai. Nah, di Padang TV ko kan ado duo divisi. Iya. Satu redaksi, satu program. Nah, mungkin alah membaca-baca atau telah mencari tahu apa itu yang divisi redaksinya atau divisi programnya, mungkin lah dicari tahu. Lah ado mancaliak beberapa programnya di redaksinya lah. Cindy pun lah baco-baco atau cari ya. Si Iqbal. Iqbal? Iqbal ya? Ndak Iqbal, Iqbal. Namanya Muhammad Iqbal. Iya, Iqbal memang Babang Iqbal. Oh, Iqbal. Ah, Babang Iqbal. Iya, iya. Nah, lebih cenderungnya nanti ke mano gitu? Dari siapa, Bang Din? Dari Revit? Dari kanan, iya, Revit. Kiri ke kanan. Kalau Revit sih lebih tertarik ke dialog sama redaksinya, Bang Din. Berarti lebih ke redaksi ya? Iya, lebih ke redaksi. Memang menyampaikan berita di muko pemirsa langsung, news anchor jo berinteraksi dengan bintang tamu gitu. Mengolah dan menggali ilmu-ilmu baru itu lebih tertarik ke sana sih. Oke. Lebih menantang rasanya. Iya, lebih menantang. Soalnya ilmu baru didapatkan tiap hari kan. Iya, betul, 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 betul. Cindy lebih tertarik ke program atau ke redaksi? Sebenarnya kalau dari yang dicaliak-caliak kini, sebenarnya emang lebih ke redaksi. Ke redaksi. Redaksi, tapi kayaknya program nio jo dicubo. Nio jo cubo-cubo ya. Nio jo dicubo-cubo. Hanya ndak boleh cubo-cubo tu. Tu Titiek Puspa tu iklan tu, tidak boleh coba-coba. Ya kan? Nah, redaksi atau program? Iya. Lebih fokus ke redaksi untuk Lebih fokus ke redaksi. Ibal? Ibal? Kalau misalnyo ditanyo ka ma nio, nio program atau redaksi itu nio mancubo sadonyo, Bang Udin. Tapi kalau misalnyo harus diprioritaskan ciek, itu nio lebih fokus ke redaksi. Lebih fokus ke redaksi. Berarti sepakat tigo ke redaksi. Iya. Tim redaksi. Berarti lah redaksi se sado. Ti lain ado saingan awak di program. Tapi kalau misalnya produser minta Kucindan Minang, kami bersedia loh. Nah, berarti Ontin tersingkir. Iya, itu indak, itu nan kami tanyo dari tadi. Iya, istilahnyo adoh lah penerus awak ko, kan gitu. Kami nan tuo-tuo ko. Ah, kami nan tuo-tuo ko tu jadi apo, istilah jadi monumen, ndak jaleh se di balakang, kan gitu. Nah, memang iyo, sedikit awak berbagi boleh ya, berbagi boleh, gitu kan. Sabananyo samo sih, di program dan di redaksi, samo-samo menguras pikiran, ya kan. Yang luar biasa tu kalau dibandingkan redaksinyo kesulitannyo mungkin awak harus cepat mencerna persoalannya, harus cepat mengatasi yang terjadi di lapangan katiko itu. Kalau di program sih, samo sabananyo gitu. Cuma agak lebih santai program mungkin ketimbang di redaksi. Cuma tingkat kesulitannya mungkin samo dan ini samo. Nah, kalau di redaksi, presenter news, ya kan, presenter dialog, dan ada program-program redaksi yang lain seperti Sibak, Gelanggang, gitu kan, dan itu redaksi itu. Nah, kalau di program di Padang TV ada beberapa program, ada Kucindan Minang, Kaliliang Kampuang, Lamak Bana, Sentuhan Hati, oh, Info Bisnis, masih ada Info Bisnis ya? Info Bisnis ya. Ada ya, sudah tu Sumarak Islam kalau salah ya. Nah, itu samo sebenarnya. Tapi yang penting, kawan-kawan, abang manyaponyo kawan-kawan gitu kan, kalau abang sapo adik-adik beko Rekan-rekan. Kawan-kawan, karena awak kan akan satu tim nantinya, itu kawan-kawan namanya, bukan adik-adik ya. Kalau adik-adik itu berarti ada senior junior berarti itu. Nah, kawan-kawan berarti kita setara. Nah, mudah-mudahan kawan-kawan ke depannya mempersiapkan diri, semangat. Jadi, jadikan kesempatan ko sebagai momen untuk membentuk karakter diri, mencari jati diri, dan membuktikan diri itu yang sesungguhnya. Itu yang perlu dulu. Ya kan? Iya. Kini si Refit, ya Refit ya? Refit. Refit, bara umua kini? Deh, Bang Udin manyabuik-nyabuik umua. Bara umua kini? Iya. Umua lah patuik mancari jodoh, Bang Udin. Alah patuik, baru kan lu patuik bajodoh lah dah. Lah patuik. Masalahnya ke, apo, kalimat Refit yang sabanta ko menimbulkan sebuah pemandangan yang luar biasa. Apa tu? Katiko abang batanyo ka Refit, "Refit lah bara umua kini?" Langsung Refit manjawab, Lah patuik Bang Udin batanyo umua, iko lah patuik mancari jodoh. Dan tatapan si Refit ko ka adiak yang jadi kameramen di tangah ko, dan adiak kameramen di tangah ko langsung lo senyum jo ka si Refit ko. Oh, iyo tu. Iya. Deh, mande. Lah patuik ya. Seakan-akan gayuang bersambut gitu kan. Umua kini lah di 20. Halo? Tuan Tafid. Oh, aduh, Awak tahan dulu ya, Refit. Jadi rahasia umua Refit jadi. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Jo, Ajo kah? Iya. Jo, Uda sia ko, Da? Jo. Oi. Putar lagu ciek, Jo. Jadi, apo lagu, eh? Ah, lagunyo. Andam Sarasah. Andam di aia ta. Nan seriusnyo atau yang bagarahnyo, Da? Andam Sarasah. Andam Sarasah. Pautan hati. Itu lagunyo, Jo. Ah, itu berarti ya. Iya, insyaallah ya. Untuk sia salamnyo untuk sia, Uda? Salam, salam, Jo. Jadi. Salamnyo untuk Ajo sadoyo kru-kru semuanya. Jadi. Sado-sado di Padang TV. Semua-semuanya, iyalah. Jadi, Uda. Itu sajonyo. Jadi, Uda. Iko dari Inyiak Ulu Gaduik. Inyiak Ulu Gaduik. Lah masak durian Inyiak di Ulu Gaduik tu. Ah, iya. Oke, Inyiak. Iyo. Ya. Titip salam dari Pak Bo untuk Inyiak. Pak Bondan titip salam untuk Inyiak, Bang. Iyo. Iya. Salam balik, ya. Jo, itu saja, Jo. Terima kasih, Jo. Samo-samo ini, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado inyiak dulu gaduik minta lagu Andam, Andam Sarasa. Biasonyo kan inyiak ko, "Assalamualaikum warahmatullahi," N misi ah, kan gitu. Ah, kini N Padang TV lah ya. Ah, gitu. Oke, untuk inyiak lah hadir ya dengan Andam Sarasa jagoannya ya, Bang Udin. Di belakang inyiak mungkin masih ado yang ingin bagabuang? Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Wati, baa kaba, Bu Wati? Cinda Minang, putar lagu Cik Uda. Iyo. Iya, basamo sia kami ko, Ibu? Bu Wati kan? Ah, Bu Wati. Iyo, Udin. Kalau Bu Wati. Galaknyo tu. Iyo, Bu Wati ko suaronyo bahalua-halua, kadang lupo se awak. Awak lah gagaek ko kadang ingatan tu ndak stabil lai. Baa kaba, Bu Wati? Ai, baa lah, Udin, sangat mudo ko kasian gaek. Ontin patang, Baik ko bakaja capek, Ontin. Pas ari ujan labek ari apo patang, Bu Wati? Ari Rabaa, ya? Yo. Ah, rumah Ontin kan kebanjiran. Tu? Ah, paginyo kan tu, lantai tu baluluak, balunau. Ah, tu lah gaek lah bungkuak se. Aia masuk, aia masuk ka lamari. Ah, jadi pas mambarasiahan lunau tu sasiali Ontin. Ah, tampeh ka kaniang ai ka dindiang. Ah, tu? Ya. Ah, sakik mah kini, eh. Itulah, udah sakali kalabihan bana nanti. Iyo, itulah. Harga lah udah labiah nanti. Udah labiah? Iyo, itu kalau labiah yo, dari kecil labiah sagala, eh. Iyo, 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 iyo. Iyo, isuak lah, Bang Tonton, kalau laki-laki udah labiah, udah labiah, eh. Iyo, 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 iyo. Mudah-mudahan rasaki balabiah lah, ndak, Bu Wati? Iyo. Rancak tu, cocok sesuai jo namo, sagalo balabiah. Mudah-mudahan rasaki lah balabiah lo. Iyo, iyo. Kok kato-kato balabiah lo, apo yang tadi kato, apo yang tadi kecek, balabiah sadoalahnyo. Emang bawaan Bu Wati nyo ado calalek di lihia? Oh, calalek lihia, calalek lihia tu pamanek lihia mano? Pamanih? Pamanek. Pamanek gitu, Bun. Cak pamanek. Acok pamanek. Calalek pungguang palalok. Oh, calalek di pungguang palalok. Kalau calalek, kalau di bahu, Bu Wati? Ah, kalau di bahu. Iyo. Pikul lah baban barek tu, Untin. Oh, deh, patuik lah nyo baban barek, se nyo gih di urang taruih. Ndak ba, Untin kan gadang lah badan. Sesuai yo, sesuai jo ukurannyo. Sama-sama presenter awak kan, Tin, sama tigo, Tin. Ah, iyo, ko calon-calonnyo ado Ibal, ado Cindy, ado Repit. Iyo, iyo. Lepasnyo Untin jo Udin, pokoknyo ngantian lai. Iyo, iyo tu, kok panek-panek, kok banjir, Untin banjir bandang, tibo di Untin beko satinggi pinggang, ah, Repit atau Cindy lah manggantian, kan gitu. Iyo, iyo, iyo. Ah, lagu nan katuju dek Bu Wati. Belakangnyo ngantian muko. Hah? Baik, Din. Ah, lagu nan katuju. Oh, lagu Ibu. Iyo. Lagu Janda. Ah? Lagu Janda. Janda nan ma ko, Bu Wati? Lagu, pantun janda. Pantun janda, ya, ih, mantap tu. Iyo, pantun jando tu seru nanganyo mah, iyo tu. Lagu Janda, dengarlah, wahai janda. Eh, tu lagu dangdut mah tu, Bu Wati. Tu dangdut tu mah. Carilah jodoh yang lain. Oh, itu. Oh, carian lo. Oh, Jandaku judulnyo ya? Iya. Ah, dicarian, ah, dicarian. Insya Allah, ah, apak kito nan di belakang lai berbaik hati. Ah? Kan ado lagu Sudin lagu. Awak lagu, Wati? Iya. Anak yang ada padamu, itu ya, Wati, ya? Jangan kau sia-siakan. Anak yang ada padaku, baok bana lah tu kan. Oke, Bu. Oke, salamnya untuk siapa, Bu Wati? Ah, salamnyo kalimo-limo sajo di Padang TV yang duduak ko, ah. Oke. Ah, tu salam, tu bungkuih sadoalah lai presenter Padang TV tu. Iya. Jadi. Kalau dibungkuih lo kami sadoalah, ka ma lah kami. Sadoalahnyo. Heeh. Amin tu sadonyo tu karuang. Iyo, beko dianyikan lah ya. Anak ibu, keluarga ibu sadonyo bungkuih saja semuanya. Iya, ya. Masuk ke dalam. Kalau dibungkuih kami kasadoalahnyo kalimo-limo kini dalam ciek karuang, Bu Wati, ya. Kami ndak mati anyuik doh, mati taimpik di Ontin. Mati tempik dek sia, dek Ontin. Tu Ontin tu nyo bitu-bitu dalam karuang dek Bu Wati ya. Atau kami tu lah tempik-impik se. Jadi, awak sanang jo, Ti, nak untuk sia lah, Bu Wati? Itu sajo. Jadi, jadi, jadi. Oke, terima kasih, Bu Wati. Iya. Iya, Untin. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat deh, Bu Ngece lah, bela-bela, Bu Ngece. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Bu Wati di Itulah kebahagiaan sendiri, dah, awak nak bisa menghadirkan keceriaan tengah-tengah ruang dengar, ruang tonton. Bisa membuat dunsanak-dunsanak ndak tahan dek galak, kan gitu. Ayo, namo lo tapacu-pacu, anu indak paralu tapacu, kan gitu. Dek galak, dek galak. Bisa lo Bu Wati diteloh, kan gitu. Iyo, iyo, tabelo-belo, lidah ko ndak tantu se, lai ndak luruih se lidah ko lai doh. Itulah, dengan hadirnyo kami ko kan itu, itulah kelebihan kami ko. Mungkin mudah-mudahan Ibal lai bisa takah itu isuk. Iya, iya. Ibal. Tapi kalau Ibal, Cindy, si Revit ingin mode kami ko, banyak-banyaklah berdoa dulu. Iya. Kami dulu test and properties-nya di HB Sanin. Iya kan? Kami lulu ubek tu. Dilulu ubek tu lu baru mode kuas cilek. Iya, serius. Nah. Overdosis tu, Bang Udin. Iya. Overdosis indak, cuma dek tagantuang gitu kan. Oh, jadi, gantuang. Tea bana indak lo doh. Serius bana indak lo doh. Iyo, nyo ubek ko nyo kan harusnyo bajangko 3 hari, anyo buek jago saminggu. Ha, jadi tu, dek imaik jo ubek ko. Halo. Yo, halo. Putar lagu Sega. Jadi, Pak Wal. Ya. Basamo sia? Basamo sia ko? Aduh. Ah? Dari Tabiang, Japang, Japang. Pak Japar Japang. Japang. Ya, Tabiang. Ah, iya. Iya. Lagu Pak Japang ko. Putar lagu cek, mau. Yo, lagunyo. Simpang Ampek, Simpang Ampek. Supir oto. Simpang Ampek. Oh, Simpang Ampek. Ya, Simpang Ampek, Bu, Bu. Iyo, jadi jo Japang. Ya. Nah, saya salam tu yang dalimo tu, ah. Iyo. Saya salam, ah. Nah, dah sabuik gala, sabuik namo. Iyo. Iyo. Nah, itu lagu ya, Bu. Iyo. Jadi, Pak Japang. Jadi, jo Japang. Dibungkuihlah sadolah lai. Jadi. Jadi, jo Japang. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Japar Japang di Tabiang. Pak Japar Japang. Tapi di Tabiang ya, ni? Di Tabiang. Iyo. Beliau dulu mungkin pejuang. Iya. Tapi ketika yang lain lah pulang, beliau tinggal, gitu kan. Ya. Tapi mudah-mudahan beliau dan saudara masyarakat di Tabiang sehat selalu, walaupun tidak kurang satu apapun. Kita adakan nanti lagunya Simpang Ampek. Simpang Ampek berarti yang lagu apa tu? Iya, Simpang lah Ampek suko mananti. Kalau aslinya kan Ratok Pasaman itu lah tu. Iya, nya Ratok Pasaman. Memang iya seperti itu masyarakat kalau minta lagu. Ambo pernah dipusingkan dulu dari panggung gitu kan. Apa lagunya, Bu? Lagu Aber. Lagu Aber ko apa ko? Ya. Lagu Aber, lagu nostalgia, ndak tahu lagu Aber, ndak tahu ado, Bu. Cubo stek, Bu, cubo. Aber ulang kali. Memang itu yang lagu Aber tu kironyo, ya, Bang Udin, ya? Itu. Bako Aber lo judulnya? Ya, pokoknya lagu viral pasti tu, ah. Lagu apa, Bu? Lagu Patah Pucuak Sibilang Bilang. Awak mingang Patah Pucuak Sibilang apa lagu itu? Kiro Gampang Bamimpi judulnya kan? Ya kan? Jadi, patah pucuak sibilang-bilang. Itu ya? Jadi masyarakat awak tu, apo yang takana dek nyo hari itu tu, itu yang menjadi judulnya, ya. Iya. Oke, kita ke WhatsApp dulu ya, Bang Udin. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. Awak dari Bypass, tolong puta lagu Niaik Suci, Panabuih Janji. Oke, kita next lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. Iko dari, titip salamnyo untuk seluruh kru-kru Padang TV dan Indah Nan Manih, kan gitu. Dan juga lagunyo David Istanbul, Cinto Balain Raso. Salam-salam untuk kasadonyo. Langsung next, Bang Udin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uda jo Uni, puta lagu Cik Uda. Lagunyo dari album Fanny Fabiola. Sumbarang salah judulnyo. Sumbarang, jadi. Sumbarang kanai, seh. Salam untuk Uda jo Uni di Padang TV ko, sarato dunsanak pecinta Padang TV. Waalaikumsalam. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uda, Uni, puta lagu Cik Uda, lagu Mak Lepoh jo Cakra, anak Pak Haji. Oke. Anak Pak Haji itu kan. Sudah tu, assalamualaikum Uda, Uni, nan rancak-rancak. Awak ndak rancak tu dah. Ya kan? Kalau rancak beko barubah gaya. Iya. Ah, model tu gaya. Anda, oh, harusnya tak kayak itu. Kalau rancak tu model tu. Oh, rancak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uda Uni nan rancak-rancak, nan kamek-kamek, nan gagah-gagah. Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Judul lagunyo Kutang Barendo. Kutang Barendo. Ah, itu. Titip salam dari Widya Manjo untuk Uda, untuk Bang Dedi, Bima, Uda Inal, dan nan sadang marantau. Maukua jalan. Marantau maukua jalan. Iya. Luar biasa WhatsApp dari dunsanak-sanak tadi untuk Imai nan sadang mangaleh bingkuang di duku gitu kan. Iya. Ko ado nan marantau. Maukua jalan gitu kan. Maukua jalan. Mantap. Ado Danal, Danal ko sadang maukua jalan jo baru. Nyo lai marantau tapi maukua jalan. Alun dapek tampek ngontrak mungkin tadi. Iyo, kalau si Bima ko, kalau Bima ko yo nyo maukua jalan jo baru. Dari Padang ka Bukittinggi, dari Bukittinggi ka Padang. Alun jaleh tampek di ma nan ka dihuni. Ah? Ah, ya, itulah. Ya, kalau dunsanak-dunsanak awak nan ingin bagabuang, silakan sajo. Kalau dunsanak ingin manelpon pun boleh di 0811 6613 07, di WhatsApp di nomor nan samo pulo, ya. Ah, tu ah. Kalau dunsanak nio mangkek telepon di WA, di WhatsApp. Hah? Ndak boleh telepon, ndak boleh. Di WA ndak boleh nelpon. Di WA tu hanya khusus untuk pesan saja. Iya. Pesan saja. Iya. Kalau di WhatsApp manelepon, beko nampak uda-uda awak di belakang. Hanyo bisa ka nomor telepon, telepon biaso ya. Kalau di WhatsApp, ndak bisa manelepon atau video call doh, hanyo mangirim pasan sajo. Ya kan? Tu ya. Ya, Uda Repit kan tadinyo galak-galak se gitu. Berarti lah Uda Ibal samo Uda Repit ko lah cocok bana ko. Iya, iya. Nah, ya kan, istilahnyo, Pak, kalau Ibal ko agak-agak ado dulu bantuak-bantuak Ajo Enek saketek, ya. Ajo Enek tu presenter senior di Padang TV. Iya. Kini beliau alah di TV nasional, Iya. menjadi Alah developer pulo, alah jadi pemborong pulo, lah gadang. Mudah-mudahan Ibal bisa menyusul Ajo Enek gitu. Ya, mudah-mudahan segera, ya. Tapi kalau Ibal pakai kacamato bantuak Sony Wak-Wow stek. Saketek. Tapi chemistry Ibal ko jo Cindy dapek, bisa urang ko diduetkan bisuak. Sampai satiok mendoakan yang terbaik untuk Ibal, Cindy langsung mengaminkan gitu. Iya, iya, iya. Bisa, apolagi kalau Ibal ko tampil dengan kembarannyo jo pasangannyo kan, nan di rumah Untin tu kan cocok bana tu. Sia? Babang Ibal. Iya, kan cocok. Iya, iya, iya. Ibal, ko Uda Ibal. Artinya gitu, ke depannya kita akan tetap berupaya memberikan sajian-sajian program, tayangan yang terbaik untuk masyarakat Sumatera Barat. Karena sejak Padang TV ko mengudara melalui siaran TV digital itu kan, awak kan lah bisa dinikmati oleh masyarakat seluruh Sumatera Barat. Bahkan ndak hanya masyarakat Sumatera Barat, kalau live streaming itu sampai mancanegara loh kan. Nah, jadi masyarakat-masyarakat yang ada di perantauan pun bisa menyaksikan Padang TV, baik itu melalui YouTube ataupun melalui fanpage Padang TV yang di medsos itu. Nah, artinya kawan-kawan yang akan bergabung nanti, ya persiapkanlah mental, persiapkanlah, apa namanya, ilmu gitu kan, untuk menjadi bersaing boleh. Nah, itu harus tuh. Karena awak iduik ko harus punya mimpi. Ya. Kalau ndak mimpi, awak ndak akan pernah maju doh. Iya kan? Nah. Onti ndak pernah bamimpi doh. Lalok ndak pernah mungkin ndak? Iya. Iya kan? Iya kan? Artinya bersaing pun seperti itu. Bersaing itu boleh. Kalau awak ndak akan bersaing tu, awak ndak akan bisa menjadi yang terbaik. Ndak akan pernah awak untuk, apa nama ko, ke depannya awak akan tetap seperti itu. Bersaing tu boleh. Tetap, awak akan tetap jalan di tempat. Nah, tapi kalau awak lai ado punyo mimpi, lai ado motivasi dan planning awak, insya Allah. Ado kemauan, pasti ado jalan. Insya Allah. Iya. Tu urang gali ubek di pasa. Insya Allah. Insya Allah. Insya Allah. 3 hari cegak. Nah, sebelum kita closing, mungkin kita minta 1 menit, 1 menit pandapek adik-adik yang akan bergabung tentang Dari Padang Ibal TV dulu. Iya, dari Ibal. Oh, untuk harapan saya mungkin yo, Kak Ontin, Bang Udin, harapan semoga kami batujuah bisa terus baraja di Padang TV ko dan untuk tampek kami bisa meningkatkan ilmu kami agar kami bisa menjadi presenter-presenter yang baik untuk ke depannyo, Bang Ontin. Kak Ontin, Bang Udin. Iya. Tabaliak. Bang Ontin. Iya, iya, ndak apa tu dah, biaso, biaso, tak itu, biaso. Namo awak baru-baru yo, talabiak-labiak saketek nak gai dah. Lainnyo tu mah. Ya, langsung Cindy. Yo, kalau ini mungkin ya samo lo, Kak Ontin, Bang Udin, Berhubung kami ko masih baru di siko, kami mohon lo ajarannyo dari Bang Udin, dari Kak Ontin. Semoga Kalau ka Abang jan minta ajaran, Abang ajaran, Abang ajaran sesat. Oh, iya. Kama-kama kami beko yo, Bang, yo. Iya, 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 iya. Ya, semoga kami yang presenter-presenter baru ko dapek lo meningkatkan potensi, mengasah skill dan kemampuan ka mukonyo. Oke, amin. Alright, amin. Repeat. Repeat. Ndak jauah babeda jo Bang Udin, Kak Ontin. Iya. Untuk kami yo berharap arahan dan ajarannyo dan bimbingannyo, semoga kami dapat maju, belajar, dan berkembang. Dengan kemajuan Padang TV, kami berharap dengan kemampuan kami dapat mempengaruhi dan berkembangnya Padang TV. Oh, insya Allah, insya Allah. Tapi Ontin ciek pertanyaan ka siapo? Ka Ibal. Baradik kakak jo Rimbing? Ndak, baa tu, Ontin? Ndak. Mirip? Mirip bana. Maso. Iyo, dia ndak, ndak mungkin. Stylenya mungkin. Oh, style. Kalau face wajahnya memang agak berbeda gitu kan. Iya. Tapi mungkin style, mungkin potong rambut, mungkin barangkali Oh, itu yang tak itu. Ya kan mirip-mirip. Nah, berarti kalau memang ada kemiripan Ibal dengan presenter Padang TV sebelumnya, mungkin barangkali yang adalah ado kini itu, Iya. Ibal harus berusaha untuk mencari karakter baru. Iya, supaya Ibal jadi kecil. Beda dari urang tu. Contoh model abang tadi kan, karena abang terhimpit karakter dari presenter-presenter yang lain tu, makanya pemirsa-pemirsa, "Ajo, Ajo, Ajo," kata Lah Ajo salah ya. Heeh. Jadi lah dipanggil urang je abang pribadi masih ada PR untuk memberikan karakter terbaru tu, sehingganya karakter Udin tu bisa ditahu masyarakat gitu kan. Sama-sama berjuang sawa. Nah, Ya, insya patah pucuak sibilang-bilang, sibirah tumbuah di rimbo, jikok dirantang namo panjang, elok dipunta sampai di siko. Iya. Terima kasih untuk sanak-sanak nan lah ikut berpartisipasi, baik itu di line telepon ataupun pasan WhatsApp, ya kan. Dan insya Allah lagu-lagu nan diminta tadi ado Andam Sarasah, ado lagu Lah Manyuruak Tampak Juo, ado Cinto Balain Raso. Simpang Ampek. Tu Simpang Ampek. Terakhir. Tu lagu closing ente kan. Iya, Ratok Pasaman tu mah. Kalau lah ado lagu tu, berarti pulang urang lah tu mah. Kazan urang. Iya kan? Heeh, nah, mudah-mudahan kehadiran kami dalam waktu nan singkek kini ko bisa setidaknyo menghilangkan seketek stres, tapi mampabanyak panik gitu ya. Iya. Karena kita bagarah-garah sajo, bagurau-gurau, bakucindan, sekadar untuk parintang-rintang hari, panyonsong-nyonsong hari nan ka siang nanti, nanti, nah. Iya, betul sekali. Jikalau ado sumua di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Jikalau nanti Udin jo Ontin samo gadang, gitu kan. Ha, tentu kita akan basuo kembali. Oke lah, kini kami kasadonyo pamit di akhir kato. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. Andam Sarasah, pautan hati. Uda kanduang di denai. Nan